Швыщымта бзита, апшыгӏвчва тлапӏаква, швыщымта уагӏвырльыта йгӏахӏпшуа зымгӏвагьи. Асаби апхьарта даныцӏалуа, йапхъахауа акласс данцауа, ауи йбзазара апны йапхъахауа чӏвырхъа багъьа атипитӏ ухӏва йауаштӏ. Ауи йапхъахауата ажвлара дрылалитӏ, йапхъахауа адырраква йауитӏ. Сентябрь йапхъахауа адырраква рымш йанакӏвызлакӏгьи йгвлахӏару, чкӏвынргӏа агвыгъара, агӏатгара шӏыцква йырзычӏвырхъарныс йызшӏызтуа гвыргъьахъвхитӏ. Бзита тшпсызщаз асабиква мурад пшдзаквала йырчвыта апхьара сквш шӏыц йазгӏайитӏ. Апхьартаквагьи ауат гвлахӏарата йгӏадрайгвахитӏ. Ари атшын йапхъахауата апхьарта швхъымса йгӏахъысуа ахвыц-хвыцквагьи рылапӏ. Ауат йанакӏвызлакӏгьи ахӏбачва ргватрала йкӏвыршапӏ. Асаби йапхъахауа класс даныцӏалуа хъвдаквцӏара ду зпщылу агӏаншарата йалитӏ. Ауи йыншара апхъала анабачвагьи арыпхьагӏвгьи уыс щарда акӏвдыршитӏ. Уадыргӏвана акӏвпӏ абараса йпшдзата, ауысачкӏвынква рзыхӏвауата адырраква рымш йангӏадгылуа. Хайырта, мамырта йадгылхыргӏатӏ асабиква ргвыргъьахъв мшы. Апшыгӏвчва, уахьчӏва астудия дхӏысаспӏ Гвана Султан йыхьыз нкъвызгауа Псыжвкыт йгӏвбахауа апхьарта апычӏв классква рарыпхьагӏв Хӏачвыкъва Татьяна. Татьяна, быщымта бзита. Щымтаха бзи. Аллахӏ дбзыразхатӏ уахьчӏва заман баута хӏайчважвара бъагӏалалыз. Уахьчӏва хӏгватра ззынахӏырхауа йапхъахауа класс йцауа ахвыц-хвыцква ракӏвпӏ, баргьи сынчӏва йапхъахауа класс брыдынхалырныс бпырапӏ. Татьяна, йсымаджьащахъвапӏ сбазцӏгӏарныс, кӏара зын апхьадзараква бырхъвыхма, зъара банпара бнапӏы йыцсыз, зъараны йапхъахауа класс гӏабахвыз? Щта, Альбина, Аллахӏ дбзыразхатӏ. Са апхьарта сынхауижьтара 32 сквша цӏитӏ. Бжьны, агӏны йгӏасахвхьатӏ. Сазхъвыцхын, бзи-бзи ахъа зымгӏва гӏасгвалашвахуан. Йасрыпхьаквуаз рсабиква гӏайитӏ ужвы, Аллахӏ йшквыр, азджьакӏ гӏаудырхитӏ, уырпшыквын, ран раб йрапшпӏта, ауаса ужвныта йгӏасахвуаштӏ. Машаллахӏ. Татьяна, абар йара хабза шщаквгылула, асаби цысквши бжакӏи дтата апхьарта йапхъахауа класс дцара атахъыпӏ. Ауаса уызпшра атахъу ауи дызту асквш гӏваца акӏвма, момкӏва дазыхӏазырума апхьара, адырраква дырзыхътӏума, йхъвмарра нахъама, уызпшра атахъу ачӏвыйа хъадата? Ауи ауаса йаъазтӏхӏва цысквш дыртатӏ, цымызкӏ дйацхта дгӏайра атахъыпӏ хӏва йгӏацӏцӏын. Ауаса йаъапӏ цысквш йыртатагьи йгӏарщтиныс ртахъу, йгӏазрикваз гӏайитӏта йахӏвитӏ, дгвыбзыгъапӏ, зымгӏва йдыритӏ, днашвахва рхӏвитӏта. Ауаса асабиква зымгӏва гьапшым. Йагӏвушара атахъыпӏ, азджьакӏ ракъыль цӏаразтӏхӏва ужвыгьи йгьхӏазырым, ласдза йгӏапситӏ. Ауат йгӏазрийыз йапшра атахъыпӏ. Йхӏазыр-йхӏазырым йырпшра атахъыпӏ, ракъыль гӏваца гьакӏвым. Ласы йгӏапсума, ласы ртшпырщаныс ртахъума, йанакӏвызлакӏгьи хъвмарныс ртахъума. Ужвы абанпараква апхъа йгьапшхым, апхъала рыцӏа йбагъьан асабиквагьи. Йгӏауахвырквын цӏыпх апхьарта йыццӏыз акласс са йасрыпхьун щта. Ауат ангӏасахваз спхӏагьи дрылата цысквшата хвгӏвы гӏайтӏ. Йахӏвамцара цысквшата хвы гӏайын, йгьырзымгушмищтӏ хӏва сырпшуамцара, пумащалата йыргатӏ ахвыгӏвгьи, апхьара гӏалгандзыкӏьарагьи йрымкъычӏуата бзидздзатагьи гӏалгатӏ. Ауаса йаъан. Ауат рымщтахь йгӏасахвыз ужвы йыжвбахауа акласс йцауа. Ауаъагьи хвы рылан. Хвы рылазтӏхӏва агӏвыджь йыргатӏ аразта, азаджв дгӏапсазарквын, апхьара сахӏат шцуз дгӏайуанта, ацгвычкӏвынква рапш йхъа гӏасыдикӏылуанта, йхъа гӏасхихӏвумца дгӏайуанта пшдзадза сбжьа дгӏаквчӏван апхьара сахӏат шцуз. Ауыгьи ауаса даъан. Ауыгьи йхъа хӏщщуан, йгьиуанта дсырчӏвахлун. Ауи амщтахь ужвы хвбахауа класс йцазгьи са йгӏацӏсщтыз, ауаъагьи заджв дрыланта дхвыцчкӏвынын йара, йакъыльгьи цӏаран, бзидздзатагьи дапхьун. Дгӏапсун, апхьара сахӏат шцуз дгӏапсунта, са сгӏапсатӏ йхӏвунта дгӏагылуанта, са сгылата зхӏвуаштӏ йхӏвунта дгылата дгӏван. Ауи апшта йгьапшым асабиква. Йаъапӏ апхьарагьи зчвхӏахьу йырганыс, йаъапӏ апхьара сахӏат аквта унамдзаскӏва закӏгьи ртахъыхымкӏва йкӏаттата йынчӏвугьи. Ауи ахъазла йымгвжважваргӏатӏ, йгӏазриквазгьи гвыбзыгъадзапӏ хӏва йырбауата йгӏарымщтиргӏатӏ. Йырпшрагӏатӏта, ласы йгӏапсума, йгьымгӏапсума, апхьарагьи йхӏрыпхьахпӏ, ргӏапсара акӏвпӏ. Ласы йгӏапсузтын йгьырзыгушым. Ауи рыцӏа паса йауырщтуазтын апхьарта. Ауаса цысквши бжакӏи йахъысхьата бжьсквша йнадзата, ауи цысквши бжакӏи дхӏазырмызшва йырбарыквын ужвыгьи сквшыкӏ дгӏанрыжь ауашма, момкӏва дцара атахъума? Цысквши бжакӏи дгӏарщчӏи ауаштӏ, быжьсквша, уацӏыхъван сквшыкӏ ддырчӏвахырквын ужвыгьи быжьсквши бжакӏи хуштӏ, ауасагьи тӏакӏв хӏахьахушызшва йызбитӏ, дгӏарщчӏи ауаштӏ. Цысквши бжакӏи ауаштӏ, дгӏарщчӏи, дхвыцдзамызтын, йаъапӏ асаби хвыцдзаква йгӏахъымпшылуагьи. Аллахӏ дбзыразха, Татьяна. Йара апхъи йгьапшхым ужвы, гьама, асаби апхьарта дцара ахъазла дырраквакӏ йымазлара атахъыпӏ. Ауи ачӏвыйа асаби апхьарта йапхъахауа акласс дапхьауа йджвыквицӏара ахъазла йдырра атахъу? Ахӏарыфква ракӏвма, апхьадзараква ракӏвма, йдырра атахъу ачӏвыйа? Ауи ФГОС нового поколения хӏва йгӏацӏырщтыз апны щта йаныпӏ асаби дапхьара атахъыпӏ. Дгӏашӏанамкӏуата дапхьара атахъыпӏ, ахӏарыфква зымгӏва йдыруата дпхьадзара атахъыпӏ гӏважвадза, далыхра, далацӏара атахъыпӏ, ауат зымгӏва йдыруата дгӏайра атахъыпӏ. Но ауаса йгӏайуа мачӏдзапӏ. Ауи асаби дшпадрыхӏазыруа анабачва, кӏара лбыдрыгӏвума? Хӏара хӏапхьартаква, Абаза район апны хӏапхьартаква нулевой класс хӏва йызпхьауа аъапӏта, ауи гӏахъыртӏ щтара швабыжта рыпхьагӏвква гвыргъьачӏвитӏ, йхӏзымйарахатӏ хӏа зымгӏва. Ауаъа нулевой класс йгӏайитӏта апхьара сахӏатызшакӏ хсахӏаткӏ рымапӏ ауат. Ауаъа ахӏарыфква ддырдыритӏ, йалацӏауа, йалыхуа йырбжьитӏ. Ауи амщтахь хӏпны йангӏайхра хӏыхъазлагьи ймирапӏ йхӏрыпхьаныс. Ауаса йаъапӏ нулевой класс йгӏамиуагьи, асабигӏзартаква амщтахь йгӏарщчӏиуа, йа зджьарагьи йымцауата рунагӏва гӏаджвылцӏта йгӏайуагьи аъапӏ. Ужвы йгӏахӏабхӏвуз йгӏанарбитӏ асабиква дыррата йрыму апхьарта йшазыхӏазыру йацапшымкӏва йапхъахауа акласс йгӏадгылитӏ. Ауи бшпарыдынхалуа, азаджв рыцӏа щарда йдыритӏ, азаджв рыцӏа тӏакӏв йльальата йдырраква йангӏайра. Йшпанбыргӏалуа ауи, рыцӏа щарда здыруагьи йгвы шымшӏыгъьуаш, анхьани асабигьи дшымгвжвейуаш амгӏва шпалыбхуа? Ауи мчыбжьыкӏла йгӏабитӏта дасу йдыруищти йымдыруи, дазапхьума, дгьзампхьума, ауат дасу дшзыхӏазырула йрызсырхӏазыритӏта абагъьква йаныта, ауи йыздыруа, хӏарыф здыруа ауи гьйымаджьащахъвамта дчважвуштӏ йа дхъвмаруашта закӏ йчпуштӏ, ауи ахъазла ашвъабгъь ансцӏитӏта ауи дызпхьуш кӏьыдата йыститӏ, йа йалайцӏуш кӏьыдата йыститӏ, математика асни йхӏыму. Арахьари ауи азаман дгӏасрыпхьитӏ, хӏарыф йсырдыритӏ. Йаъапӏ нулевой класс йцатагьи, ну, зымгӏвагьи йырдыритӏ йапшыта йшампхьауа, ауи йцатагьи йаъапӏ бзита йызгвнызмкӏылызгьи. Мчыбжьыкӏ, гӏвымчыбжьыкӏ хӏгӏарпшитӏта, ауаса йалхӏыргитӏта, уже асабиква намцӏыцӏхра амщтахь уачӏв йдхӏрычпуш хӏрыхӏазыритӏ дасу хӏшидынхалуаш. Ауи йапхъахауа тлахан асаби йыхъазлагьи арыпхьагӏв йыхъазлагьи гӏапсаразы баргьи йалыпхта, ауи азаджв кӏьыдата хачӏвыкӏ йыбтуа, йгӏвыджьхауа бйыдынхалуа, асабиквагьи йащтанцӏагьи ауи йапхъахауа азаман дшпаншвыргӏалуа? Йапхъахауа азаман хӏахьапӏ щта, арыпхьагӏв йыхъазлагьи асабиква рыхъазлагьи хӏахьапӏ. Но хӏащцахьтӏ щта, аъара сквш щарда уанынхара асхъан, унарпшра асхъан йгӏаугвынгӏвитӏ асаби йгвы йтугьи йчпушгьи йгӏаугвынгӏвитӏта тшрыцхӏчпумцара, асабиква тшрыцхӏчпумцара хӏынхитӏ. Апхъа заман йгьапшхым, ужвы асабиква тшрыцхӏчпитӏ, ауат ртара хӏтагылитӏта ауаса хӏынхитӏ. Асабиква йара дасугьи йхӏальгьи йшангьи йымапӏ, ауат йапхъахауата, йапхъахауа класс йгӏабыднагалта тшангӏазыркӏкӏра дасу дыбдырныс заманкӏгьи атахъыпӏ. Ауат рхӏаль ршан бдырта, дасу бшйыдынхалуаш гӏабгвынгӏвнацӏыкӏьа заман щарда атахъума? Ауат гӏаугвынгӏвныс ахъазла заман щарда гьатахъым. Уанынхара асхъан, щарда уанхара апхьарта заман щарда гьартахъым. Зынгӏва угӏарпшрыквын рчважваща гӏаугвынгӏвитӏта дасу йхӏальква гӏаугвынгӏвитӏ. Ауи ахъазла йхӏрыпшдзумцара йгвынхӏыргӏвитӏ. Йаъапӏ дара-дара наквымшвауагьи, ауат гвынхӏыргӏвитӏ, йхӏрыпшдзитӏ. Ужвы азаман телефонква рымапӏта ран рабачваква рпны йаснысгьи хъагьи йалагитӏта, са ауаса йрасхӏвитӏ, аба, ана, абачваква ангӏайрагьи йрасхӏвитӏ: араъа апны сасапӏ йшвану, араъа йгӏаншауа шабгу сасапӏ йгӏазашвхӏвуаш. Швпны шванцахра швани шваби ауаъа швунагӏва йгӏвнапӏ, схӏвитӏта, даргьи ласдза йащцитӏта, йырзамсхуата, закӏы ргвы йасыргьи, ргвы закӏы ацӏырпӏаргьи гӏагӏвитӏта йгӏасархӏвитӏ, са йагвынсыргӏвитӏ. Сабиква щардагӏвыма йара сынчӏва йапхъахауа класс йбызгӏайуа? Йапхъахауа класс сынчӏва гӏвы-класскӏ хӏымапӏ, спны 20 надзитӏ заявление зыгӏвхьаз, ужвыгьи йгьгӏамискӏва, йрымгӏвыскӏва йаъапӏ, щардагӏвы зъаранадзуш гьхӏыздырам. Ужвыгьи йгьгвынгӏвырам акӏвымкӏва. Йара йызнымкӏва йгӏабахвхьатӏ йапхъахауа класс, йшпабауа йара апхьадзараква? Рыцӏа йщардагӏвхума, асабиква рыцӏа ймачӏгӏвхума, аклассква дудума, хвыцума, йшпацауа? Йгьапшым, йгьапшым, цӏыпхи цӏыпхчӏви гӏвба-гӏвба класс хӏыман хӏапхьарта апны, 32 йнадзауата ауаса йгӏайтӏ, цӏыпхгьи цӏыпхчӏвгьи. Сынчӏва хӏапшитӏта 20 йацызлушзапӏ гӏвы-класскӏгьи, азджьара 20 йацызлуштӏ, архьарагьи 20-кӏ надзушзапӏ, ауаса зшакӏ йгӏабитӏ. Йгьапшым, зны щардадзахитӏ, зны мачӏхитӏ, ауи гьсыздырам йгӏазлырхуа, ну, сабита цӏарагӏврауа акӏвзапӏ. Ну, ужвы помощьла зымгӏвагьи хвы-хвы рымапӏ. Гӏвыджь-гӏвыджь хвы-хвы рымапӏ. Заджвы зму мачӏдзапӏ. Хӏайгвыргъьитӏ ауи. Асаби йапхъахауа класс дангӏайуа йара ауи хъвдаквцӏара зму лъаханпӏ, арыпхьагӏв йыхъазгьи, асаби йыхъазгьи, анабачва рыхъазгьи. Асаби тынчта дащцара ахъазла, ауи гвжвайыгӏвакӏгьи гӏайыламшвара ахъазла, анабачвагьи йырчпара атахъыйа, арыпхьагӏвгьи дшпайчпара атахъыйа? Ауи асаби дымгвжвайра ахъазла дангӏайра сахӏат щта ауи апштагьи йгьрыхӏтуам пынхачӏвы дащцара ахъазла. Йуымтдзауатагьи йгьауашым. Апхьара сахӏатква йапхъахауа акласс апны 35 дакъикъа ахӏа йгьнадзум щта. Гӏвымызкӏ хпа-хпа апхьара сахӏат, уацӏыхъван гӏвымызкӏ пщба апхьара сахӏатта йхӏчпитӏ, 35 дакъикъа ахӏа йнамдзауата. Ауаъа йутахъу зымгӏва гьуызрытуашым. Асаби йа дацапитӏ, йа дынитӏ, ауи йунагӏва апны йан йаба мачӏкӏ гӏайцхърагӏахра атахъыпӏ рыцӏа бзита йдырра ахъазла. Ранрабачвагьи гвжвайра гьатахъым, зымгӏва йгвжвайта аничпа, ари чпа хӏва йгвыквылра гьатахъым, дымрыгвжвайуата асабигьи йрыхӏту атшыт мачӏкӏ гӏарцхърагӏата асаби далагӏвадырбара атахъыпӏ. Аллахӏ дбзыразхатӏ. Йара апхьагаква асабиква йыртахъхуш арыпхьагӏв аметодика цхърагӏагаква дызбжуа зымгӏва швадгалума? Ауи зымгӏва хӏадгалапӏ, ауаса йхӏызхъитӏ, йгьдхӏрыхвгӏум. Ну, рыцӏагьи йхӏтахъын шӏыцта хӏыртуата, рахӏагьи хӏтахъын, ну, тӏакӏв йкьыжвызтынгьи йхӏызхъитӏ, йхӏымапӏ. Асабиква сынчӏва йгӏабахвквуш брабадырхьама, йшпакӏвша ауи швабадрызтын шванйара? Хӏа зны йсхӏвахьатӏ щта, нулевой класс хӏымапӏта хӏапхьарта апны. Асквш шабгу закӏ нарчпауа хӏдырцитӏ. Йназахвквуш рхӏвитӏта хӏдырцитӏ, йгӏбитӏ, даргьи хӏырбитӏ, йара архӏвитӏ арт швадрыпхьуштӏ рхӏвитӏта, агӏвы-класскӏгьи закӏ нырчпауа хӏцитӏ, йгӏадыритӏ. Уацӏыхъван йангӏацӏырщтуазгьи хӏцан, хӏатадырбахын, арт швадрыпхьуштӏ хӏхӏван, хӏыхьызквагьи рахӏхӏван, тшакӏвхӏыршатӏ, хӏабабатӏ, мшкӏгьи йхъарцӏуш школьная форма гӏаргван, ауи асхъангьи йнайын асабиквагьи йгӏазриквазгьи хӏбатӏ, хӏабадыртӏ. Йара асаби абар йапхъахауа класс дангӏайра рыцӏа хъадата бара бпахь хачӏвыта йбыргылуа ачӏвыйа? Ауи дырра йыбтырныс, момкӏва йчпаща штаразхуш, гӏвычӏвгӏвыс шгӏайылцӏуаш апш бпахь рыцӏа хачӏв хъадата йбыргылуайа? Аныгьи арыгьи хӏыргылра атахъыпӏ, но йапхъахауата йхӏыргылуаш йтшычпаща. Дшчӏвуш, йыдзхъачӏву дшизыъазлуш, заджвгьи йгвы дшамсуаш, дшичпара атахъу йчпащаква зымгӏва. Ауат йгьихӏырчитӏ щта, йбдыритӏ, чара йхӏырцитӏ, йанчуш асхъан дшырджвджвуш, азаджв азаджв йшйыдзкӏламсуаш, пшдзата йшчуш, амхӏачӏва шыркӏвашуа алагата зымгӏва рахӏхӏвитӏ Альбина. Ауат зымгӏва амщтахь ауат йымдыруата асаби апхьарагьи йхъа йгьталуашым. Ауаса апсеспамцара йацхӏырцитӏ аныгьи арыгьи. Ну, йгӏауахвырквын йара араса рыцӏа хъвдаквцӏара йымата ажвлара данрылалуа ауи асаби йапхъахауа класс данцара акӏвпӏта, ауаъа даргьи рыцӏа йайчважвауа, йабабауа, ажвлара йрылата йанарыщтитӏ. Ауи йшпаббауа, йшпакӏвшауа ауи зымгӏва йапхъахауа класс апны? Йапхъахауа класс апны йапхъахауата зымгӏвагьи йабамдыруагьи, саби хӏазарта йгӏатыцӏта йгӏайызгьи, рунагӏва гӏатыцӏта йгӏайызгьи щта йабадыритӏ, йатӏитӏта. Азаджвгьи тшгӏарыликӏгӏитӏ, азаджвгьи тынчдзата дчӏвапӏ, ауат зымгӏва. Са бзи йызбитӏ склассква йамисуата, йагвынгӏвуата, бзидздзата йампхьаргьи зымгӏвагьи, йбдыритӏ, Альбина, ауи гьцӏакӏырам, зымгӏвагьи бзидздзата йгьапхьум, ауи Аллахӏ йшгӏарылайцӏауа акӏвпӏ, уа йаурыпхьауа акӏвымкӏвагьи Аллахӏ йшгӏарылайцӏауапӏта. Са йшазызбауа йаквшвауата, йамисуата, йаквшвауата, бзи йабабауата, ауаса йапхъахауа класс салагитӏ, апщысквшагьи ауи ацӏыхъва стагылапӏ. Татьяна, абар ужвы йшбхӏваз апшта зымгӏвагьи йацапшыта йгьапхьум, бзита йзапхьауа асабиква акласс зымгӏва бзита йапхьауата йгьгӏаншалум. Ауи йахъсрахата сбазцӏгӏара стахъыпӏ. Асаби дыззычпу уыскӏ йанакӏвызлакӏгьи йылата дгӏадзынгылитӏ гьама? Ауи йшпайылубгӏара атахъу ауи уыскӏ дшазычпу? Химия гӏайдамыхӏвазтын, урыс бызшва гӏайдамыхӏвазтын, датша уыскӏ дшадкӏылу ауи шгӏайдахӏвуа удырта, ауи дшаквуыргвышхуш, арыпхьагӏвква йанакӏвызлакӏгьи швыла асабиква ацӏапӏта, шва швакӏвзапӏ йапхъахауата ауи асаби дыззычпу ауыс зылапш йгӏацӏашвауа, йшпацауа ауи? Ауи йшцауа апхьара сахӏатква хӏанхӏчпауагьи йгӏабитӏ дасу дыззычпуа. Азаджв аурышв бызшва рыцӏа дазычпапӏ, азаджв йгӏайхӏвахныс рыцӏа бзи йбитӏ, азаджвгьи рисование, технология хӏва апхьара сахӏатква анхӏыму асхъан йубитӏ. Азаджв сурат йчпаныс бзи йбитӏ, азаджв уарад йхӏваныс бзи йбитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи мероприятие щардаквагьи хӏчпитӏта щта уарад хӏырхӏвитӏ, уысаква гӏатхӏырхӏвитӏта, ауи дасу дыззычпауа асхъан йгӏабитӏ, йгӏалхӏкӏгӏитӏ, конкурсква йалахӏцӏитӏ, анларыла йхӏщтитӏ, алацӏараква дхӏыргӏвитӏ, дасу дыззычпу ауаса йгӏадыритӏ. Татьяна, ужвы сызлабазцӏгӏара стахъу абар, швапхъата йгӏахӏахвпӏта урышв бызшва, хӏисапла апхьара сахӏатква. Асаби хӏисап йымдыруазтын, ауи рыцӏа йаквкӏта анабачвагьи хъагьи ауи хӏисап шидыруаш апшта апхьара сахӏатквагьи дыргъвгъвитӏ, зджьара апхьарта акӏвымкӏвагьи арыпхьагӏвкӏ длыздырцуштӏ, ауаса ауи хӏисап рыцӏа бзита йшидыруаш апшта. Ауаса аурышв бызшва бзита йгӏайдахӏвазтын, ауи гьакӏвымма асаби дызквургвышхвара атахъу, рыцӏа йдырра атахъыта дызлаубжьуш? Йшпаббауа бара? Ауи йбхӏваз тамампӏ, ауи йымдыруазтын дгӏауырцалакӏгьи мачӏдзакӏ йгӏалахӏуштӏ, ауаса ауи аурышвква рхӏваща дыгьматематикхушым. Аурышв бызшва рыцӏа дазадкӏылазтын, ауыла днархата дырцара атахъыпӏ, алацӏара йыргӏвы, уыса йыргӏвы, уйыдынхалуамцара, ауаса анчваквагьи арыпхьагӏвквагьи йцхърагӏара атахъыпӏ асаби, йымдыруа, йчвымыгъу дадуцалра гьатахъым. Аллахӏ дбзыразхатӏ. Ауи йдыруа акӏвпӏ рыцӏа тшауцӏназырхра атахъу, гьама? Рыцӏа йдыруа тшауцӏнарыхра атахъыпӏ, арыпхьагӏвгьи дылбушта, дгӏазрийыз йралхӏвуаштӏ, дгӏазрийызгьи мамо, хӏа араса дазланыс хӏтахъыпӏ хӏвата йхъатаркӏыта дадырцалра гьатахъым асаби. Татьяна, бара пычв классква анабрыпхьауазара анархараква зымгӏва бара бакӏвпӏ йзырцауа, абаза бызшвагьи ауи азцӏгӏара бысымткӏва йгьауам. Ахвыцква бара пычв класс йгӏайквауа абаза рдыруата йгӏайума, йшпацауа абаза бызшвала шварыпхьара сахӏатква, абаза литература апхьара сахӏатква? Гьцӏакӏырам ауи, швабыжта хӏахьата йапхьитӏ. Ауи цӏыпх йгӏалгаз апхьарта ауат бзидздзата абазала йапхьун, йчважвун. Ауи амщтахь уже йыжвбахауа акласс апны заджв-гӏвыджь мачӏкӏ хыщ-мыщ бархьарат зымгӏва чважвитӏ. Арыпхьагӏвквагьи ауаса йырхӏвитӏ, ауат рымщтахь абаза гьхӏымахым рхӏвитӏта, йгьызчважвум, йзымчважву акӏвымкӏвагьи хӏарыф гьырзыхӏвум, ртамакъ йгьгӏатыцӏуам ахӏарыфква, хӏгӏапситӏ, йара ауи йсхӏвауа йырзымхӏвахуа, йырзымхӏвахуа, ауи ранчваква рабачваквагьи расхӏвитӏ, рпынква абазала йгьрачважвум, урышвла йрачважвитӏ асабиква. Асаби йымахӏахьапӏ щта абазала йангӏаймачважва асхъан, апхьарта дгӏайтӏ хӏва, ауаъагьи асахӏатква мачӏхатӏ. Сахӏат заджвыкӏ йхӏрычпитӏ хӏва, ауи ахъазла сахӏат заджвыкӏ абаза 10, сахӏат заджвыкӏ абаза бызшва, ауи ахъазла ауи йгьидыруашым. Алашара, Аллахӏ дырзыразхатӏ, ауатгьи гӏахъыртӏын щта дополнительно хӏва, ауатгьи апхьара сахӏат гьхӏымчпузтӏ, ауаъа хӏрыцхъвмаруа, йхӏрыхъвмаруамцара йгӏабжьун, ауаса рпны йырмачважвауата йырчвхӏахьапӏ. Сырзгӏапхьитӏ, йгьгӏаргвынгӏвуам. Акласс шабгу апны заджвы или гӏвыджь гӏаргвынгӏвызтын, арахьарат йгьгӏаргвынгӏвуам. Ажванахъакӏ сгӏапхьитӏта, ауи йгӏанакӏуа ачӏвыйа схӏвумцара, йгӏасзырцхърыгӏумцара, ауи азаджв гӏвыджь йыздыруа гӏасзырцхърыгӏумцара, зымгӏва класс дасу йыжвдыруа гӏашвхӏва схӏвумцара, хӏацацхърагӏумцара, ауи такӏра хӏчпитӏ, перевод хӏчпитӏта, йгӏасквчважвауа гӏаргвынгӏвыта йгӏасархӏвхныс ахъаз ауаса хӏынхитӏ. Хӏахьапӏ, йгьгӏаргвынгӏвуам абаза. Аллахӏ дбзыразхатӏ, Татьяна. Анабачва ужвы йбхӏваз рагӏата рыцӏа щардала цри бызшвала рсабиква йрачважвушта хӏгвыгъапӏ, йцӏыхъвахауатагьи хӏайчважвара алхӏыргауата. Айшыста йгӏабхӏвара стахъыпӏ, анабачва рыхъазлагьи, асаби йапхъахауа класс йцауа йыхъазлагьи шварагӏвара кӏара алума, йызчвшвуш кӏара аъума, момкӏва ргвы тынчта йгӏайума йапхъахауа класс? Шварагӏварагьи гьалам, анабачвагьи швгвыргъьауа швсабиква хӏажвтӏ, хӏшвызпшитӏ, йапхъахауа сентябрь хӏазпшитӏ, хӏара хӏапсатӏ хӏхӏвата отпуск хӏцарагьи йхӏзынамырдзахуата асабиква гӏабанда хӏва хӏрызпшитӏ, асабиквагьи рзыстахъпӏ ажвгӏванд мамырта, хысбыжькӏгьи рымгӏауата, закӏы йамрыгвжвагӏвуата, закӏы йгӏанамрыхӏауата, тынчдза апхьарамкӏва, рхъа закӏгьи тамкӏва адуней йыквызланыс. Аллахӏ дбзыразхатӏ, Татьяна, уахьчӏва хӏызгӏайыз. Йбзыхӏтахъпӏ асаби гвыбзыгъаква, асаби лашараква щардата бкласс йгӏайларныс, хӏыжвларагьи йгӏадзынгылуа абанпара гвыбзыгъа хӏымазларныс, хӏабаза уагӏахъа апшыгӏвчва йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва студия дхӏысасын Гвана Султӏан йыхьыз нкъвызгауа Псыжвкыт йгӏвбахауа апхьарта апычӏв классква рарыпхьагӏв Хӏачвыкъва Татьяна. Бзила.